Akkatta ninniri aroppo polewe ri wanua laingnge rapanna polewe ri Jullero na Pulo Kalimantan, majeppu Dinas Kebersihan wanuanna Parepare passadiangeng enneng oto parakka aroppo, sarekkuammeng aroppo polewe de'na sitoppo-toppo na maggalettere ri wiring tasi'na mattero tasi. Saliwenna ero, akkatta duppai wettu pabbosiangnge, majeppu Dinas Kebersihan siampe Dinas PU na BLHD, sarekkuammeng makkuraga bara aroppoe de'na pennoi salo karajae. Ini pergantian musim, ini kan sudah musim hujan. Ini saya lihat ini masih musim timur, tapi kalau nanti musim barat itu memang banyak sampah-sampah kiriman seperti kayu, apa namanya itu, yang kayu-kayu gelondongan itu memang banyak yang masuk di Selat Parepare. Nah, inilah yang membuat kita bagaimana caranya menanggulangi sampah-sampah kiriman itu. Jadi, itu biasanya yang kita lakukan kalau terjadi penumpukan pinggir pantai, itu kalau musim barat, itu kita turunkan armada. Ya, biasa turun armada sampai enam kendaraan. Dan kita turunkan juga anggota 30 sampai 40 orang itu untuk mengantisipasi kebersihan pantai itu di Mattiro Tasi. Matanre rennunna Rasdi Adam, sarekkuammeng pabbanuae wedding toi talinga ri sese apaccingengnge, na de' nakkabbeang aroppo ri tania onronna, sarekkuammeng wanuanna Parepare wedding lesseri lempe'e ri wettu pabbosiangengnge matti. Wahyu Pare TV, mapparape lao ri sese alebbiretta.